Waktu itu depe basic yang paling tako mo dapa T11. Oke. Karena itu baru pertama. Apa makna sebenarnya bagi Epo dan Umei itu juara? Makna dari juara. Ya, itu dulu, Bang. HT Podcast. Monitor info terbaru, Ketua. Asik. Oke, Rivo. Jadi di malam hari ini, hari apa ini? Hari Jumat. Hari Jumat. Iya. Hari Jumat torang akan membahas tentang apa tong pe topik pada malam hari ini, Divo? Kita dengar-dengar PSR. PSR, oke. Jadi torang akan membahas tentang Pesta Seni Remaja GMIM yang nanti di tahun ini dilaksanakan pada tanggal 31 Juli dan 1 Agustus. Ralat kalau salah, eh. Jadi, torang akan mengundang orang-orang yang memang so, apa ya depe bahasa? So senior lah. Senior. Oke, senior. Jadi dorang ini so pernah iko kor, so pernah juara dari Gereja Nafiri Bitung. Mari jo torang langsung pangge. Pangge. Umei dan juga Crespo. Halo, Umei. Malam, Pak. Malam. Ya, duduk. Nah, akhirnya boleh mempertemukan dorang dua ini, karena dorang dua ini cari depe waktu sangat-sangat sulit. Faktanya itu, eh. Karena so dengan kesibukan pekerjaan dan kesibukan pendidikan. Betul. Nah, sebelum torang maso depe pembahasan, Umei ini kan baru kelar dari apa? PPL. PPL. Yes. Pakai dulu, pakai dulu. Ya Allah. Ah, Umei kan baru dari PPL. Iya. Ah, Umei, dari PPL ini, apa depe satu kata jo untuk yang sudah terjadi di PPL itu? Asik. Asik. Oke. Cuma asik. Kan satu kata. Satu kata. Oh. Oke. Torang lanjut, no. Kenapa bisa asik? Oke. Karena keluar dari zona nyaman. Ah, iyo, itu sih satu. Yang kedua, karena memang di sana jauh berbeda dari kehidupan GMIM. Oke. Deng tentunya banyak teman baru, Yes. belajar lebih dewasa lagi. Yes. Sama pe tamang di sana, nah. Spill satu. Tiga lah. Yang paling dekat. Iya. Iya, yang tamang baru mar di sana. Yang pertama Elis, kedua Selma, ketiga Olive. Olive. Di promo Instagram. Nama-nama baru. Di promo butuh Instagram. Nyanda. Ada. Oh, oke. Lanjut. Oke. Lanjut, lanjut, lanjut. Ah, lanjut. Berarti dari Umei pe pengalaman di PPL ini kan, seperti yang Umei bilang tadi, asik dan tentunya menambah pengalaman. Tapi apa yang sebenarnya dari kampus ingin tuju untuk melaksanakan PPL ini? Apa sebenarnya dari Umei pe kampus? Dorang ingin apa? Sama deng depe nama PPL. Depe kepanjangan Praktek Pengenalan Lapangan. Oke. Torang ada tiga kali studi tour. Tiga kali itu cuman torang pe masa for mo perkenalan dengan ini PPL. Karena PPL 1 bulan, jadi ini sama deng torang pe praktek terakhir pengenalan lapangan dalam konteks teologi. Iya. Oke, oke, oke. Nah, torang ke Epo. Epo sekarang kan so bekerja. Apa ini? Dari Epo pe pengalaman sejauh ini pekerjaan, enjoy dengan Epo pe pekerjaan sekarang? Enjoy sih, enjoy-enjoy aja. Oke. Kalau boleh tahu, kenapa Epo mau untuk ambe pekerjaan ini? Mau. Iyo. Pertama sih bukang mau mo karja no. Pertama suka sekali mo kuliah, cuma ya tau toh. Masalah ekonomi. Ya, benar sekali. Karena masalah itu jadi memilih tujuan untuk kerja no katu. Kerja. Kedua apa ya? Da kerja ini pertama cuma coba-coba. Oke. Coba-coba, ikai tembus kerja, sudah so kerja-kerja terus sampe sekarang. Oh, oke, oke, oke. Kalau begitu. Nah, torang langsung maso jo. Torang pe topik hari ini, torang akan bahas tentang Pesta Seni Remaja GMIM. Epo dan Yumei ini jadi salah satu orang yang juara di Big Choir Seri B tahun 2023. Yang waktu itu le kita ada dan jadi saksi. Nah, sekarang depe pertanyaan, boleh tidak ngoni dua cerita sedikit tentang ngoni mengenal dunia paduan suara itu dari kapan? Mulai dari siapa dulu? Dari siapa dulu? Dari Epo. Dari Epo. Masa dari kita no? Iya. Gawat ini. Kenal paduan suara pertama dari kapan nih? 2000 berapa itu? Kita pertama iko. Yang di Ratan 2000 berapa? 2022. 2022. Mar sebelum itu sih, kan so jaga lia-lia. Iya. Jadi so tau. Ma pertama kali itu no, iko di tahun 2022. 2022. Apa itu? Lanjut. Kalau Yumei? Kalau Umei dari 2019. 2019. Lebih berpengalaman. Lebih Iya, lebih pengalaman, kang. Jelas, jelas. Itu kalau ndak salah torang di Kawangkoan. Kawangkoan. Yes. Torang masih kecil-kecil waktu itu. Paling muda. Paling muda. Anak sekolah minggu masih pranggang dang. Yes. Mar so bergaul deng remaja. Gila ini. Iyo. Jadi pengalaman berbeda, kang. Iyo. Epo dari 2022 dan Umei dari 2019. Yes. Nah, pas pertama kali ngoni dua join, toh, di paduan suara, iko koor. Bagaimana ngoni dua pe perasaan ketika berhadapan langsung dengan pelatih koor? Kemudian, setelah ngoni berhadapan, ngoni maso di suara mana pertama kali? Sapa ini? Terserah. Oh, ini. Yang siap. Yang senior dulu. Oh, yang senior. Oke. Senior. Senior dulu, senior. Waktu itu depe basic yang paling tako mo dapa tes satu-satu. Oke. Karena itu baru pertama. Nah, itu memang dapa tes dan maso suara alto. Pertama kali Umei alto. Iya, 2019 alto. Coach sapa waktu itu? Coach Ferry. Coach Ferry. Yes. Coach legenda itu, guys, di GMIM Naviri Bitung. Di pemuda ada, di remaja ada. Epo. Pertama iko sih gugup, tako-tako. Cuma pas pe maso itu no, sama deng yang pertama tadi, tako-tako mo dapa tes satu-satu. Depe dengan pas so maso dapa tes satu-satu, pas pe dapa se maso di suara di tenor. Pertama di tenor, Epo, kang. Kalau mo bilang sih, dorang dua ini, Epo beruntung. Dipo le? Apa? Pertama kali di mana? Pertama kali, pertama di bass, terus-terus. Nah, dong dua kalau mo bilang beruntung, langsung dapa di suara laki-laki. Jadi enak. Kalau ngana? Kita dapa suara alto pertama kali. Oke, lanjut. Masih ingat. Kan maksudnya begini, kita angka ini supaya mo nanti bale ulang pa dorang dua, begitu. Nah, kita kan maso suara alto dan otomatis itu mesti badiri di barisan parampuang. Yang waktu itu memang jujur janggal. Iya. Jujur, jujur, and you. Jadi waktu itu ya, kalau mau bilang malu pasti ada. Cuman mau bikin apa? Suara masih belum tabuka. Suara masih wanita. Apa dong? Belum pubertas, belum pubertas. Itu dia. Oh, berarti masih umur 9 tahun itu. Kalau nyanda salah waktu itu bukan umur 9 tahun. 9 tambah 4. Oh, kira 9. Kan masuk masa pubertas umur 12. Masa belum? Serius, masih belum waktu itu. Kita Berarti ini kita lama. Ke hormon deh, hormon. Iya, hormon. Minta maaf, eh. Dokter Tirta diundang. Masa nanti seumur berapa? 9 tambah apa? 4. So lewat tahun, anjing. Bayangkan, bayangkan kita kalau mau bilang lumayan lama beradaptasi dengan kita pe pubertas itu. Lama rasa dang. Di rumah terus kwa. Lanjut, lanjut. Jangan ke arah situ kwa, Bang. Ah, Mode 2 ini kan so iko dari tahun 2000, Ume 2019, Epo 2022. Mode 2 pe last dance kapan? Belum isi deh. Tahu last dance, Bang? Istilah last dance. Iya. Goyangan terakhir. Terakhir. Mode 2 pe terakhir kapan? Goyangan terakhir. Dance kan. Ya, iya. Oh, goyangan terakhir. Terakhir. Maksudnya goyangan itu kan penampilan terakhir. Oh. Gitu. Ah, Ume. Goyangan terakhir kapan? 2024. 2024. Epo. Sama, 2000. Eh, nyanda, 2023. Oke, pas yang 2023. Juara. Juara. Berarti memang Epo menutup tahun dengan kemenangan. Iya. Yes. Dan torang di tahun 2024, tiga gang. Iya. Dipo, Mei, Clay, Yes. masih di Remaja. Mana tu? Langowan, gang. Iyo. Langowan, gang. Kita cuma ingat sawah-sawah. Waktu itu Sawah-sawah. Sawah-sawah ada. Tanjung Merah. Tanjung Merah ada. Tanjung Merah le ada. Tanjung Merah. Mar memang waktu itu ada, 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 ada. Ada sawah-sawah. Ngana ingat sawah-sawah atau ingat yang Sawah-sawah. Next. Atau yang Atau apa ingat yang tatinggal oto? Aduh. Ada tatinggal waktu itu. Ini tahu. Oh, tahu, ini tahu. Tahu dah, iya. Begitu dang. Jadi yang waktu itu latih pa torang Coach Patrick. Yes. Dia yang bawa juga torang juara di tahun sebelumnya. Nah, sebelum torang membahas lebih lanjut bagaimana torang mencapai kejuaraan itu, mencapai kejuaraan itu. Bagaimana ketika proses dulu waktu latihan, di lain sisi ngoni juga sebagai seorang siswa di sekolah, ngoni membagi waktu. Bagaimana? Baku tunggu le sapa mo duluan, Suten jo dang. Eh, kameramen. Bagaimana kameramen cara bagi waktu? Jangan, soalnya lama. Nyanda. Ih, kan kalau Nyanda, tunggu. Kan maksud dia batanya itu begitu. Dia nya cuma sapa yang duluan. Dia nggak Masa usah. Kage, masa mau jawab, yang siap? Iya. Kalau misalnya mau dua baku tabrak, ya sudah lanjut terus. Iya, sapa yang siap dah. Yang mau mengalah. Iya. Epo. Ini jorang. Oke. Ya. Yang senior, yang senior dulu. Jadi kameramen, apa ngoni pe? Sudah ya. Di sini, di sini. Ini terus topik serius ini. Oh. Topik serius ini. Oke. Ini serius, cuman kerja waktu tunggu. Jadi udah masuk kesal kan. Jadi sabar tuh, dua kali. Dua kali. Tadi kira kita yang keluar. Iya, betul, betul. Jangan, jangan bintang tamu yang keluar kasiang. Oke. Senior. Jadi kalau mau berbagi waktu, waktu yang 2000 berapa ini? Mana-mana? Apapun, pokoknya selama berjalan itu bagaimana mau mengelola waktu dengan latihan, dengan sebagai seorang siswa. Kebetulan kalau dari sekolah, kita nyanda iko apa-apa. Nyanda iko kegiatan ekskul apa-apa. Oke. Jadi ya cuman menunggu waktu pulang sekolah, pulang. Yang mau manage waktu itu di rumah. Oh, oke. Kan lengkali latihan jam 4. Yo. Nah, jam setengah 3 itu pulang sekolah. Sampe di rumah cuma mandi, makang, pigi. Jadi kayak yang kurang itu waktu di rumah. Mar bisa no katu mo, apa dang, mo kase balance depe waktu, karena memang so minta izin pa orang tua, no. Oke, dan orang tua izin. Iya, karena kegiatan gereja juga. Oke, dari Epo, mo tunggu lagi. Kan ngoni so tau sandiri to, ta pe sekolah siang. Maso jam berapa, pulang jam berapa, terserah. Jadi, bebas. Waktu komang lebih banyak to. Oke. Kan ada iko di sekolah, ada iko kegiatan bagitu, bagitu. Kegiatan futsal. Jadi, depe waktu lengkali ja tabarbage dengan jaga latihan. Oh, iya. Cuma yang lebih utamakan dulu yang gereja jo dulu, satu. Iyo. Di sepanjang da latihan-latihan sama no bagitu. Diutamakan gereja dulu. Oke. Ah, torang kan so bilang di awal bahwa Ume dan Epo ini adalah salah satu orang yang mengikuti paduan suara remaja tahun 2023 dan meraih kemenangan. Di tahun itu, berapa lama ngoni mempersiapkan untuk sampe siap naik di panggung? Torang naik bulan apa itu? Biasanya September, kalau tidak salah ya. Perkiraan 1 bulan sih, latihan. Tiga. Dari bulan apa itu? September. Ke belakang apa? Agustus. Agustus, Juli, Juni. Juni. 3 bulan. Juni, kang. Iya sih, betul, betul, betul. Berarti memang persiapan cukup matang, kalau mo bilang. Deng apalagi coach yang so berpengalaman. Yes. Pengalaman sekali le, mo bilang. Pengalaman sekali le. Ditambah dengan memang kesiapan dari remaja-remaja tahun itu, dorang siap untuk mengikuti lomba dan komisi support. Jadi memang mendapatkan hasil yang paling terbaik. Dengan nilai waktu itu berapa? 84,57. Ah, oke. Nah, ketika ngoni naik panggung di tahun itu, cara ngoni mengatasi ngoni pe rasa gugup? Cara mengatasi supaya torang nya gugup, kang? Iya. Jangan haga penonton. Oke, itu dari Epo. Berarti cuma haga pa coach. Haga pa coach. Oh, oke. Haga pa coach. Cuma haga pa coach. Iya, betul itu. Berarti haga pa coach. Iyo, karena kan posisi barisan biasa baku bagini, toh. Punya tak fokus sekali lah. Cuma melengkung. Memang fokus. Oh, betul, betul, betul. Karena mo lia depe tempo, apa semua. Kalau Yumi? Kalau kita jangan pikir-pikir. Oke. Kayaknya nak gugup. Oke, jangan pikir-pikir. Iya sih. Kadang kalau misalnya torang terlalu pikir orang pe ekspektasi, toh, hasil yang akan didapatkan, mo tatanam itu di kepala. Kong kayak semoga anu no performa. Semua itu, bukan cuma menyanyi koor, semua. Semua. Jadi torang kalau mo bilang dang, apa yang so latihan, lepas jo. Toh? Menyanyi. Begitu. Nah, dari semua lagu yang dorang Umey, Epo so pernah dapa dan bawakan, lagu mana yang paling sulit untuk dipelajari, eksekusi? Awake. Awake. Awake, awake, kang. Oke. Iya, iya. Kalau Epo? Kalau kita no. Ini cuma di remaja atau? Di remaja, di remaja. PSR. Oh, iya, kang. Bukan SSPG. Iya, soalnya kan dia pengalaman gitu. SSPG, kan. SSPG dia pernah. Senior. Oke. Ya, kalau bilang senior, nggak? Dari 2019. Lagu yang susah. Itu yang masih PSR. 2022. Yo, yang apa lagu? Ah, yes, benar. Oh. Mar memang betul. Itu yang waktu Coach Riksa. Iya. Coach Riksa. Mar memang betul, proses waktu latihan itu memang susah sekali. Itu memang kalau pa Coach Riksa itu kalau nggak salah latihan cuma 1 bulan. Iyo, jadi memang cepat-cepat. Ada, iyo. Deng kok masa mo latihan pake push up? Oh. Mar, kalau kita bedakan jam awake dengan Beautiful City, kita masih awake sih. Iya. Karena bas pe nada lengkali semua menyentuh deng tenor punya. Sama deng sopran. Karena awake waktu itu kita di suara sopran. Iyo. Sopran dua megang. Yes. di situ Sopran paling berperan. Jadi siksa no. Iya sih. Betul, betul, betul. Bang, kalau yang salto no box itu, Bang. Ya. Come, Bang. Ada. Ada depe terakhir ini terlalu angka. Ngana so pancing. Aduh. Jadi pas pengumuman juara toh? Yo. Eh, nyanda pengumuman juara sih. Pengumuman nilai, pengumuman nilai, maaf. Pengumuman nilai, toh? Pe ngoni dengar itu, orang pertama yang ngoni polo sapa? Orang pertama tuh. Memang di panggung ini, kong pas dengar nilai itu, sapa yang ngoni polo yang memang, ah, kasiang, akhirnya. C. Oke. C deng Feli. C deng Feli. Yes. Siapa orang itu? Ume. Karena torang tiga ini paling excited dari masih latihan. Oke. Deng torang tiga pe urutan baku-baku sei. Jadi Ume yang dekat juga, yang dekat Ume. Iya. Ah. Kalau kita sih pertama nyanda polo no. Pertama, jangan baleo, jangan baleo, Crespo. Iyo, pertama, jangan baleo. Bang, nyanda. Kan pertama tutup mata baru to torang dua. Torang dua to. Wah, betul. Nangis, baru dia yang bapolo bagini. Eh, siapa yang bapolo? Nah, jadi otomatis dia le. Bapolo. Sampe coach tanya tuh. Eh, gila. Kenapa dia masih tanya? Oke, mau nunggu kubu. Ah. Terharu. Terharu. Oh, terharu. Terharu. Bang, terharu. Kita bilang begini dia. Tong dua pe terakhir. Masa dia bilang tong dua pe terakhir, mar di tahun berikut dia ada. Iya, kok. Munafik. Sama, sama. Torang, munafik. Torang lebe. Mar di situ no, bukan cuma dia, dia bilang tahun terakhir. Ada berapa orang yang di situ? Mar yang nyanda ada, yang so nyanda lanjut cuma berapa orang itu? Cuma kita. Mana deng Glo? Glo, Glo ada deh. Dengan Andri, deng Icat. Andri Icat. Iya, Andri Icat. Yes. Cuma torang ampa. Iyo. Yang banyak yang da bilang terakhir tahun itu, mar depe tahun depan da iko. Aduh. Gawat. Torang tagantung kok waktu itu. Oh iya, Glo ada iko, terakhir, tahun terakhir. Iko itu cuma ngana, Tole deng Icat. Iyo. Yang memang so nyanda iko. Iko waktu itu, iya. Tapi kan yang di tahun itu, Glo nyanda ada, nanti depe tahun berikut baru dia ada. Oh iya, waktu pake pink. Waktu pake pink. Jadi begitu kang, orang-orang yang ngoni temui pertama kali. Ah, dari sisi Divo. Ada bauni to? Ada. Apa Divo pe respon? Respon terharu sih da lia pa depe tamang di bas. Sapa? Tole. Tamang di bas atau tamang suara di lain? Tamang di bas, karena da baku sama-sama dari 2022 bas sama-sama. Sama-sama, kang. Kong kaya kita tu dorang juara satu, kita berhenti di tenga-tenga, kita ada penyesalan. Penyesalan deng terharu. Oke. Cuma di bas. Depe last dance, kita nyanda ada. Padahal tadi dia boleh baku gunung dang di atas panggung itu dorang juara satu. Ya, begitu so depe respon. Cuma di bas. Ah, cuma di bas. Iya, cuma di bas. Ya, ada suara lain. Nyongke Tole di Sopran. Ah, itu kan ta pe maksud, ta pe maksud itu. Siapa tahu kage ada di Sopran, sampe Kekon, begitu. Lempar di alto kalau begitu lagi. Setelah Umei dan Epo menerima kemenangan itu, merasakan bagaimana euforia itu juara, terus di panggung, orang tepuk tangan, dan torang pe usaha selama 3 bulan itu memang terbayarkan dang, to? Penatnya torang, semua yang torang korbankan, dan torang merasakan semua kemenangan itu. Nah, apa makna sebenarnya bagi Epo dan Umei itu juara, makna dari juara? Iya, itu dulu, Bang. Kita suka sih. Atau begini, kita bantu, kita bantu. Ah, iya. Supaya yang dulu kurang maso-maso. Ah, yes, yes. Apakah kemenangan ini for ngoni dua adalah sesuatu yang ditargetkan dari awal ketika maso kor atau tidak? Tetap. Satu itu. Iyo, awal yang torang latihan tetap torang harap ada buah yang baik. Oke. Apa kalau torang cuma sekedar iko? Cuma sekedar iko. Sekedar iko. Buah yang baik, kira-kira. Kalau cuma sekedar iko, buah kemenangan. Menurut Clay, buah apa? Buah kemenangan. Buah kemenangan. Buah kemenangan. Ini ada buah lemong. Kalau dari Epo, kalau dari Epo, sama le. Sama. Bagi Epo, berarti dia orang oh, jauh berarti. Bagi Epo, kemenangan itu adalah sesuatu yang memang sudah digencar, sudah diincar. Iya. Begitu. For ngoni dua. Ngoni dua memang kan so ada di waktu yang lama dang iko kor. Bagi ngoni dua, ni paduan suara ini, kor ini, cuma sekedar hobi atau memang ada makna yang lebih dalam ngoni dapati di dalam paduan suara itu? Itu karena unsur paksaan yang Kita jalan duluan. Oh, salah satu faktor torang mo untuk melayani. Oke, kenal lebih dalam dunia pelayanan. Yes. Kalau Mei? Yang pertama itu ya ada iko ini karena melayani, tapi ada tujuan lain. Apa? Karena memang so tau cita-cita, jujur, memang nintau menyanyi, dari masih kecil nintau menyanyi. Oke. Dan tujuan iko paduan suara ini karena cita-cita mo jadi pendeta. Oke. Dan pasti pendeta itu musti tau menyanyi. Mau tidak mau. Iya. Kasiang. Musti tau menyanyi. Iya. Jadi ya, latihan-latihan paduan suara membentuk suara. Betul. Jadi langkah pertama untuk memang sampe di cita-cita. Yes. Oke. Kayaknya ini torang so di pertanyaan terakhir di Po. Oke. Seperti yang torang tahu, teman-teman, sebentar lagi PSR tahun 2026 akan segera dilaksanakan. Dan kembali lagi GMIM Naviri Bitung ikut Ikut serta. Ikut serta di dalamnya. Dorang iko tahun ini Mix Choir seri B. Nah, mulai ulang kang dari seri B. Dari Padahal so nae. Dari ngoni dua, apa pesan untuk adik-adik remaja yang akan memberikan seluruh kekuatan mereka, kemampuan mereka di dalam perlombaan ini? Kita duluan. Yes. Sapa jo? Kameramen jo dulu, Bang. Oke. Host jalan duluan. Oh, kalau pesan, dia kan tahu host. Kalau dari Tunggu, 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 tunggu. Masa host so, Tunggu, so ya. Marah ini. Sini boleh baku sedu ini host. Oh, baku sedu. Baku sedu katanya. Oke, torang kembali serius. Musik. For adik-adik remaja yang sekarang, yang Akan mengikuti. Yes, yang akan mengikuti. Apalagi ini waktu so lebe dekat. Musti lebe semangat, rajin latihan, jangan bermain-bermain, karena ini kata-kata yang torang dapa pas torang lalu iko. Oke. Iya sih, Nah, pengalaman. Depe motivasi supaya dorang lebe semangat itu, ngoni yakin ngoni pasti juara karena usaha tidak mengkhianati hasil. Oke. Oke, itu dari tape senior. Kalau dari pa kita sih, ya, karena so dekat no, so tinggal berapa hari? Ini tanggal berapa ini? Ini tanggal 24. 24. Tinggal 7 hari lagi. Iya. 7 hari, kang. Ini dapa lia rupa torang rupa, kalau di zaman pa torang tu kalau so dekat-dekat bagini so rupa so hari-hari sih latihan. So lebe siap. Lebe siap. Cuma ini dapa lia rupa so jarang, rupa so santai depe cara latihan. Mar cuma di balik itu dia torang jangan terbawa santai, torang tetap musti semangat for ade-ade remaja yang sekarang yang iko, tetap semangat. Jangan bapikir kalau torang iko dengan rupanya ada senior-senior yang so lama-lama dang, jangan bapikir, "Dah, torang ini mo dapa juara." Ah, itu. Torang tetap optimis, torang pe diri masing-masing, percaya diri jo. Kalau torang boleh mo dapa sama deng torang tu lalu, boleh mo dapa nilai yang begitu baik. Amin, amin. Cuma itu jo, tetap semangat. Tetap semangat. Adik-adik remaja yang akan mengikuti. Pantang menyerah. Oke. Jadi, before torang akan memberikan waktu yang tersisa ini, Epo dan Umei memberikan pertanyaan apa saja Apa saja, yang penting masih positif dan jangan bongkar aib. Betul, betul. Cuma mau tekankan itu karena kasihan ta pe teman satu baru-baru jadi korban. Lantaran depe bintang tamu talalu kepo. Iya, betul. Minta maaf ini, minta maaf. Jadi sekarang dikasih waktu untuk ngoni dua, apapun kalian ingin bertanya tentang torang dua. Balik lagi ke 2019. 2019, tahun pertama torang iko. Iya, tahun pertama. Apa Clay pe rasa waktu dapa di alto? Pertanyaan menarik, jujur, jujur, sangat menarik ini. Kenapa waktu itu kita dapat suara alto? Yes. Oke. Jadi depe faktor yang pertama pasti alamiah manusia toh. Waktu itu kita belum pubertas, suara masih cempreng. Jadi otomatis coach punya keputusan yang bijak untuk kasih kita di suara ke wanita karena punya suara yang cempreng dibanding suara ke laki-laki yang berat. Dan kalau mau bilang dapat suara alto bukan jadi drop, tapi lebih jadi semangat karena kaka-kaka di alto waktu itu sangat, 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 sangat bae. Kita inga kalau boleh mo sebut kasiang ini nama-nama ini, mar kasiang mo sebut talalu banya dorang. Sangat, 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 sangat. Dorang pe nyanda, nyanda. Maksudnya kalau mo bilang dorang itu punya andil yang baik. Sampe di sekarang kita rasa bahwa kalau nyanda ada dorang pe dorongan waktu itu, kita nyanda mo jadi rupa sekarang punya rasa percaya diri untuk bernyanyi. Gitu. Yes. Si ada dari Mei? Ada mau tanya lagi atau Epo? Sudah, Epo dulu. Nanya, Anda tanya apa, Clay? Maksud? Belum, nanti satu kali jo. Dia dulu pa ngana, baru kita pung. Oh, oke. Oh, iya, ada dang pertanyaan untuk Divo. Pertanyaan untuk Divo. Ada. Oh, ada. Divo ini kan kalau mo bilang orang di luar Nafiri. Iya, betul. Toh, yang join deng torang. Naturalisasi. Yes. Jadi, apa yang beking Divo sampe iko PSR pertama kali? Jadi lalu itu pas masih sekolah minggu sempat ada paduan suara kalau nggak salah. Iko koor. Yes. Ngana itu ada satu. Ah, itu sebenarnya mau iko, cuman kita itu di kampung. Mau naik SMP. Jadi? Jadi SMP kan di kampung. Ko itu dia sementara-sementara latihan. Jadi persiapan. Iya, jadi kita tinggalkan itu dia, pindah di sana. Kong, karena memang kita le suka mo iko macam kegiatan gereja begitu, rupa koor lah atau Jujur. Itu dia lain-lain. Dari sekolah minggu dapet. Jadi pas pertama kali iko itu deng tamang-tamang pangge, deng orang rumah le dukung. Oke. Itu, jadi kita pindah dari sana. Dari gereja Sola Fide. Sola Fide. Kong pindah di gereja Nafiri for mo iko PSR pertama. Sapa yang ajak? Oh, sapa yang ajak? Karena itu boleh kase reward untuk orang yang ajak. Ajak itu lebih ke orang rumah sih. Orang rumah macam tanya dang, "Ih, nyanda suka iko koor begitu?" Ih, ada suruh begini, begini, begini. Iko no. Oh, ini jo dang. Apa lagi? Kalau teman pertama. Teman pertama. Selain Gaby yang Divo so kenal. Satu rumah. Iya, selain satu rumah deng orang yang Divo so kenal rupa di lingkungan begitu dang. Yang teman baru. Apa? Teman baru. Pertama kali. Yes. Teman baru. Lupa. Paling lorong-lorong sabla jo sto no. Ada Epo, Putra, Joel. Apa-apa, kang? Iya. Apa-apa. Itu kan masih termasuk kompleks toh. Yang baru le kong kita baru kenal di Oke, oke. Oke. Masih ada le, masih ada. Sudah. Next, Epo. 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 Kita sih yang mau tanya tentang hal di dalam pembicaraan torang ini, cuma mau tanya di luar. Oke. Kesibukan, ya, hari-hari jo. Oh, simple, kang. Iya. Simpel, simpel saja. Kesibukan apa saja yang dilakukan setiap hari? Mulai dari Pak Sap, terserah jo mau jawab. Izin, Fo, izin, Fo. Silakan, silakan, silakan. Ini kalau mo bilang so banyak kali, Fo, dapa tanya tentang Clay pe kesibukan ini. Sudah pasti sekarang ini mahasiswa aktif. Dan sekarang lagi libur semester, jadi mengisi waktu dengan begini no, bikin podcast, baku dapa ulang dengan tamang-tamang yang memang dari sementara kuliah susah sekali cari waktu, dan sekarang baru dapa depe waktu ulang. Gitu. Beda deng Clay sih memang, pengangguran di rumah terus, tidor-tidor, pulang-pulang lat, paling dapa suruh di rumah, cuci piring lah. Jujur, Yan. Dan lain-lain. Nyanda niat for mo. Oh, ada niatan kerja, ada sementara proses. Semoga bisa diterima dengan baik. Di mana? Di adalah. Nanti kalau so masuk. Asik. Depe apa jo, Bang? Depe spoiler di Bitung. Di spoiler. Bitung, pekerjaan di Bitung. Bagian apa? Ya, so lebe dalam mata. Ih, kan cuma tanya bagian apa. Bagian, pokoknya bagian kafe-kafe lah. Barista, barista, barista. Ya, nanti ngoni tunggu jo. Paling cuma bikin kopi hitam. Memang sangat menarik ya ketika dorang dua menjadi host. Dorang dua kulik memang dalam-dalam dorang dua punya. Bae le, nyanda ada bongkar aib. Nah, nah, ini puji Tuhan, tidak ada bongkar aib. Karena itu jujur selalu yang ditakutkan itu, ya. Iya. Bongkar aib itu. Ini jejak digital tidak pernah akan hilang ini masalahnya. Orang cari ini dapa, orang cari ini dapa. Tetap. Betul, betul. Betul. Dari Divo, ada le yang ingin disampaikan di akhir ini? Pertama-tama, stop mo terek-terek Argen. Karena so kalah. Dua. Kalau so kalah, kalau ngoni pe tim misalnya untung atau ngoni pe tim untung, netral. Iya. Balik ke setelan klub ulang torang. Yes. Kong mo lia yang cuma hina-hina, tau hina-hina. Anak FIFA, anak FIFA ini mo tambah 10 apa ngoni ini? Tau hems nda? Iyo, ngoni tau hems. Heading, heading, tau heading. Jangan itu. Begitu. Cuma bilang tau baca garis offside. Itu. Ya, mungkin cuma itu ya, tong bilang. Ya, masih ada oknum-oknum yang masih sering menyerang. Iyo, masih sering. Ah, banyak. Serta kalah, hina. Serta untung, bangga-banggakan. Betul. Lebih dalam nanti torang akan bahas selanjutnya dengan torang pe bintang tamu. Betul. Torang akan undang nantinya sudah pasti fans juara. Ya, betul. Fans juara. Yang mo bilang memang tau bola. Tau bola, memang ahli dia. Betul. Jadi teman-teman nantikan episode itu. Dan untuk episode kali ini cukup sekian. Terima kasih banyak, Resco. Terima kasih banyak, Umey, yang memang sudah memberikan waktu, sudah pasti, dan tentunya motivasi dan semangat torang semua dan adik-adik nanti untuk mengikuti Pesta Seni Remaja tahun 2026. Betul. Yes. Kalau begitu, torang akan closing. Ya, baik. Umey deng Epo cuma bilang jo, HT Podcast, nanti depe sambungan di Podeng Clay. HT Podcast. Monitor info terbaru ketua. Terima kasih, teman-teman.